il y a un an, notre terrain extérieur, c'était ça. Un terrain avec du potentiel, des idées et surtout beaucoup de choses à construire. Mais avec Auxois Airsoft, on voulait pas simplement avoir un terrain. On voulait créer un véritable espace de jeu, pensé pour offrir toujours plus d'immersion, de possibilités et de plaisir aux joueurs. Et un an plus tard, de nouvelles installations, de nouveaux aménagements, de nouveaux espaces de jeu. Les murs sont à terminer, mais le résultat est là. Le terrain évolue, se transforme. Et ce n'est que le début. Parce que chez Auxois Airsoft, notre terrain évolue avec vous. Et demain, il sera encore différent.